Haleluya, yawng ngwipyaw ai shani rai u ga. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, tun nawng e hpring tsup nga u ga. Dai ni anhte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw, chyeju hpe shakawn u, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, chyeju hpe shakawn u ngu shaloi, dai ni anhte shakawn gring ai, shakawn mai ai chyeju gaw hpa baw ta? Dai ni anhte lu na, sha na, bu na, hpun na, lam yawng ma hkra ra n rawng hkra anhte chyeju hkam la lu ai. Ndai lam hpe sha anhte shakawn na matu kun? Ndai hpe mung anhte shakawn ra ai zawn, anhte grau nna chyeju shakawn mai ai lam gaw hpa ta ngu yang, dai ni anhte yubak a shabrai si ai ngu ai ngarai de sa ra na ni anhte hpe, Madu Yesu Hkristu gaw dai ngarai chyinghka hpe pat kau ya nna, sumsing chyinghka hpe hpaw ya let anhte a matu kaba la ai chyeju hpe jaw ya ai. Sumsing kasha, Karai Kasha tai lu ai chyeju atsam anhte bai lu la ai. Ndai gaw anhte a chyeju shakawn na lam madung rai nga ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu nna hkap la kamsham sai ni yawng a asak hkrun lam, Karai Kasang a kasha rai sai ni a asak hkrun lam hta, Karai Kasang gaw lu na, sha na, bu na, hpun na, jai lang na ja gumraw ra n rawng hkra hkum tsup ai chyeju hpe jaw ya ai. Ndai gaw nambat lahkawng anhte shakawn na lam rai nga ai. Dai gaw nambat langai anhte shakawn na lam gaw, nang ngai sumsing kasha, Karai Kasha tai lu ai ndai hpe anhte nambat langai ja ja shakawn ra nga ai. Dai gaw asak hkrung ai Chyum mungga hta kaning nga tsun ai ta? Htesaloni ni kaw shagun dat ai laika 1 daw kaba 5, kaji 17 hte 18 hpe hti na nngai. Nsit nsa akyu hpyi nga mu, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu. Kaning rai nme law, dai gaw Hkristu Yesu hta e nanhte a lam Karai Kasang a myit ra ai hku rai nga ai. Dai ndai mungga hta anhte yu ai shaloi, anhte hpe nsit nsa shakawn nga na matu, akyu hpyi nga na matu tsun ai. Ndai lam gaw da, Hkristu Yesu hta anhte a lam Karai Kasang ra ai lam re, Karai Kasang sharawng awng ai lam re. Teng tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte hkam la lu ai chyeju ni shakawn ai gaw nambat lahkawng re. N shakawn ra ai ngu n tsun mayu ai, shakawn ra ai. Ndai shakawn ai lam gaw nambat lahkawng re. Nambat langai anhte shakawn na gaw, nang ngai dai ngarai de sa ra na kaw na anhte lawt lu nna, htani htana si ai ngu ai tsin-yam kaw na anhte lawt lu ai. Ndai nambat langai anhte shakawn ra ai. Tik shaloi htum hkra tsun na, lu na, sha na, bu na, hpun na, hpa n lu timung, nang ngai chyeju shakawn mai nga ai. Hpa majaw, htani htana sumsing kasha tai lu ai ahkaw ahkang n daram kaba ai chyeju nang ngai gara kaw na lu na, ndai langai hte sha pyi naw gaw anhte prat tup chyeju shakawn gring nga ai. Dai majaw chyeju hpe shakawn ga, nambat langai anhte Karai Kasha tai lu ai, sumsing kasha tai lu ai, htani htana asak chyeju hpe lu la ai, ndai lam hpe anhte ja ja shakawn ga. Nambat lahkawng, mungkan ga gaw asak hkrung ai ahkying aten hta, nang ngai anhte a matu Karai Kasang gaw pyaw ai ten, yak ai ten tawn da ya ai, lu na, sha na, bu na, hpun na, yawng mahkra anhte hpe jahkum shatup ya ai, ndai chyeju lam ni hpe mung anhte shakawn ga. Ndai chyeju ni hpe anhte n shakawn yang, hpa baw hpe shakawn na? Karai Kasang jaw ya ai mauhpa chyeju kumhpa hpe anhte n shakawn yang, hpa baw hpe shakawn na? Dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam gaw shakawn ai hte asak hkrung na matu re. Yak ai ten mung anhte shakawn ra ai zawn, kabu ai ten, pyaw ai ten mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga. Nang yak hkak hkrum ai mung Karai Kasang a chyeju re ai zawn, nang kabu gara ai lam mung Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Dai majaw Yoba gaw shi yak hkak jam jau hkrum ai ten hta rai timung, Karai Kasang hpe shi n nyat ai, Karai Kasang hpe shi tsawra let shakawn nga lu ai. Dawi na asak hkrun lam hpe yu ai shaloi mung, Karai Kasang a chyeju hpe shi shakawn ai. Pyaw ai ten sha shakawn ai n re ai ngu hpe tsun mayu. Dai gaw, anhte na asak hkrun lam hta gara hku ta? Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, mungkan hta asak hkrung ai ahkying aten, pyaw ai ten, yak ai ten, namchyim hkum sumhpa anhte hkam la hkam sha lu na re. Rai timung, kaning re ai ahkying aten hta ma rai timung, nambat langai anhte dum na gaw, anhte htani htana asak ngu ai chyeju hpe lu da ai ndai hpe myit dum let shakawn na matu re. Ngai gade ram jam jau hkrum ai rai timung, Nye a gawng malai Madu Yesu Hkristu gaw yawng hkam kau ya ngut sai. Ngai mungkan ga hta jam jau ai gaw jahkring mi sha re, ngai yak hkak ai jahkring mi sha re. Htani htana yak hkak na tsin-yam baw na ngai hpe dai Madu gaw shalawt ya sai, ngai hpe hkye la sai. Ndai chyeju kaba la nga, ndai hpe shakawn nga. Kasa Pawlu, Karai Kasang a sasana magam hpe shi galaw nga ahkying aten, shi gaw yak hkak ai lam, jam jau ai lam law law nga ai. Hta n-ga na mung shi hkum kaw nan mung, Satan a ju shin na ngu ai hpe shi hkrum sha ai. Ndai hpe mai na matu kyu hpyi rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe nye a chyeju na ntsa hta law nga ai, chyeju shakawn na hpe sha tsun ai re. Dai majaw kasa Pawlu gaw shi na asak hkrun lam hta ndai hpe chye na mat ai shaloi, kaning re ahkying aten hta rai timung, masa lam hpe n yu ai, mabyin hpe n yu ai, Karai Kasang a tsawra myit hpe madung da let, Karai Kasang a chyeju hpe yu let shi galoi mung shakawn nga ai. Dai majaw dai ni mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hpe n-gun jaw mi. Dai ni anhte hta e ahkyak ai gaw chyeju hpe shakawn na matu re. Nang ngai yak hkak ai aten, nang ngai jam jau ai aten, nang ngai myit ru myit yak ai aten, nang ngai kabu ai aten, pyaw ai aten, awng dang ai aten, kaning re aten hta ma rai timung, nang hpe Karai Kasang jaw da ai kaba la ai chyeju gaw hpa ta? Dai chyeju hpe shakawn u. Anhte na asak hkrun lam hta nang gade yak hkak ai rai timung, nang hpe lu na sha na bu na hpun na Karai Kasang shaman ya nga ai. Nang jam jau hkrum ai aten hta rai timung, nang hpe Karai Kasang makawp maga ya nga ai. Dai majaw na a hkumhkrang myit masin wenyi yawng mahkra hte Karai Kasang hpe shakawn ga. Dai ni anhte hkumhkrang hkam kaja lu ai mung Karai Kasang a chyeju re. Anhte kabu gara lu ai mung Karai Kasang a chyeju re. Anhte a wenyi htani htana si ai ngu ngarai kaw na lawt lu ai mung Karai Kasang a chyeju re. Nang shakut la ai lam langai mung n nga ai. Dai majaw, ndai kaba la ai Karai Kasang a chyeju ni hpe, na a hkumhkrang myit masin wenyi yawng mahkra hte Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga, ngu na, dai ni mungga hte rau ndaram mi n-gun jaw nngai. Mungga hkam la na lam sai yawng hkra hte asak hkrun lam hta, dai Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na, ngwipyaw hte chyeju akyu ara hta n-ga, chyoi pra wenyi a lam woi bau sin ai chyeju gaw, tunlawng e asak hkrun lam shagu hta hkam la lu nga u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.